caso ta ora cu e cifra oficial a ser reconoci djaluna anochi, cantidad di yamada mi ta haya di hendenan cu a vota na cierto urna. Anto ora mi ta bay check na cierto na e stem na e na e cijfernan cu nos tin di e diferente urnanan cu nos tin, mi ta bay check na tal urna aki, mi ta parece como cero hende a vota pa mi y esaki ta mas cu diescinco pa binti persona cu a vota na diferente urna rond di nos isla. Si nos cuminsa for di urna dos, tres, cuater, cinco, seis, shete, mi por mi por imagina cu ta tur e urnanan nan horda voto di mi. Mi y mi no ta contento di di esaki pasobra mi a traha duro durante campaña 2021 pa mi por logra mayoria basta voto cu mi por cu mi por tin. Boso partido, bo tabata tin checkers, bo bo team tabata tin checkers ora cu ta a habri urna na final y a a cuminsa conta? Pasobra esaki ta locual tabata ta e ponencia tambe di presidente di Conseho Electoral cu durante cu e conteo por a haci peticion pa reconteo. Mi a comprende cu cerca nos no tabatin checker, pero tabatin otro checker di otro partidonan. Anto p'esei mi ta haya jammer cu Conseho Electoral a tuma un decision unilateralmente sin haci un reconteo general manera tur hende ta pidiendo awor aki den comunidad. Si nos drenta tur caminda awor aki den comunidad nan ta pidiendo pa haci un reconteo pasobra nan ta mira cu e legalidad di e eleccion ta fraudulento y esaki ta algo cu nunca bisto den historia politico di Aruba cu bo mester, bo mester si tin duda den eleccion electoral bo mester haci un reconteo general pa kita tur e duda y pa e credibilidad di e Conseho Supremo Electoral por tambe pa e hendenan por tin confiansa tambe pakico nan a vota y e hendenan kier un reconteo. M'a comprende tambe cu e coke a pasa tambe na nos hermana isla Corsou cu nan a Hoofdstembureau tambe a dicidi riba su mes dor di e critinan criticanan cu ta tin den comunidad cu nan tambe a haci un reconteo. Na Sint Maarten e coke a pasa tambe y Hoofdstembureau di Sint Maarten tambe a haci un reconteo. E ora mi no ta mira pakico e Hoofdstembureau di Aruba cu ta Glenn Today y directora Sharlene Luiden no por haci un reconteo di tur e criticanan cu nan ta hayando den comunidad. Hendenan cu a vocifera riba Facebook cu nan a vota esaki caminda y ta parece por ehempel cero riba nan nan locual cu nan mester haya na e urna y nan. Y ami mes tin diferente caso cu hendenan ta yama mi y personalmente mi a bay bishita algun di mi votadornan y nan a bisa mi sigur sigur mi a vota na tal urna y pero mi ta bisa pero wak riba e urna aki ta cero mi sigur sigur cu mi a vota 100%. Mi di mi ta confia den bo palabra y mi mi ta agradecido pa locual cu bo a haci a vota pa mi pero mi mi no sa unda e votonan a bay si e votonan a wordo poni sea pa otro pa otro partido of algo anto ora nos tin cu find out esaki pa nos por tambe mi ta haci un apelacion na Prome Minister Evelyn Wever Wever Croes cu censo ta cay bou di dje si bo tin algun duda si bo sa cu comunidad tin algun duda den eleccion. Si no tin nada di skonde, mi ta pidi bo pa habri e stembiljetnan i konta nan dilanti tur hende pa tur hende por ta trankil tambe ku elekshon aki tabata un elekshon limpi.